Portachjave. Per fà un portachjave, ti si ci vole dui accioli di filu di cuttone di dui culori, una chjave, ben intesu, une poche di perule è e trisore. Taglia un pezzatellu di filu. Fallu passà in un fioccu di l'acciolu è annodalu da fà una mappachjula longa. Taglia un'antra misuretta di filu è annodalu in cima di l'acciolu, strintu strintu. Si face un nodu, poi dui. Taglia u filu da apparanillu. Caccia l'acciolu da u pezzu di carta chì u ritene. Metti duie perule in cima di a mappachjula è fà un nodu. Da ch'elle ùn scappinu e perule, eh, bè. Fà passà u filu in u tufone di a chjave è annoda. Apparina cù e trisore. Fà un'antra mappachjula cun l'acciolu di culore sfarente. Si mette u filu in cima, s'apparineghja, dopu si mette una perula. Annoda sta mappachjula di listessu modu à a chjave. Alè, avà tocca à tè.